Okay, umugoroba mwiza kuri mwese mukomeje gukurikira Habo Sport Official kabisa, murumva ko twinjiye neza cyane. Ibintu byaremiriro kuri uyu mugoroba rero, iyi ni Habo Sport Official. Icyo ngusaba wowe kugira ngo ukomeze kugenda umenya amakuru y'imikino abagezweho umunsi ku wundi, isaha ku yindi, kora subscribe kabisa, like, share ndetse na comment. Amakuru y'imikino azajya kugeraho gatanu ku kandi. Rero kuri uyu mugoroba ni byinshi bihari. Shampiyona yo mu Rwanda nabwiye ati shampiyona kuyitwara ni ibintu bizabikomeye cyane. Rero nyuma yuko amezi yarabaye menshi, amezi agera kuri hafi atandatu, ikipe ya APR itazi ku mwanya wa mbere usa kabisa. Kuri uyu mugoroba birabikoze. Rayon Sport nyuma yuko iyoboye amezi atandatu ariko ukwezi kumwe kurayinaniye ngishobore kuba yatwara iki gikombe. Rero shampiyona y'u Rwanda yari yakomeje, byari imiriro ku masitade atandukanye, haba mu Bugesera, i Rubavu ndetse ni Musanze n'ahandi honshi. Rero ndaje ndakubwira uko birangiye ino mikino yari imiriro. Shampiyona y'u Rwanda rero nyuma yuko yakomezaga, APR birangiye itsinze Rayon Sport kunganya, bitumye iva ku mwanya wa mbere. Mu Rwanda rero nituhava ndakubwira ibindi bigiye bitandukanye. Turahita twambuka ku mugabane w'Uburayi, ndakubwira za shampiyona mukunda. Arsenal itakaje amanota yandi abiri, Liverpool yaramutsinze ku munsi w'ejo amanota 18 arabagiyemo. Muri Espagne indi nkuri hari nuko Real Madrid amanota 3 nayo yatakaje. Umva ko uyu mugoroba byari danje kabisa. Real yatakaje, Barca irakubita ikipe ya Real Betis amanota 6 nayo yajyamo hagati aho ngaho. Mu Butaliyane barakina, hari derby, ndaza kukubwira ibyaho. Ibi hano byafatiye abakinnyi ba Real Madrid, ndaza kuba ngenda nkubwiramo bike. Ubita Antonio Rudiger bamuhana, ndetse no bita Kylian Mbappe, ubita Dani Ceballos, ariko Vinicius we baravuga ati tumugize umwere. Nukurayo ni Habo Sport Official. Reka ngaruke nza ngenda nyakuramburira. Okay, reka tugaruke neza cyane muri Habo Sport yo kuri uyu mugoroba. Ni uburyohe kabisa. Icyo ngusaba no kudakuraho, kora subscribe ubundi ukomeze kugenda ubana natwe. Rero urumva ko twinjiranye n'indirimbo ya APR. APR kabisa kuri uyu mugoroba irayo ku mwanya wa mbere nyuma y'amezi agera kuri 6 kuva mu kwa 10, aho yabanje ku myanya 10 ikamanuka ikagera ku mwanya wa nyuma, ikongera ikagaruka, birangira irayo ku mwanya wa mbere nyuma yuko kuri uyu mugoroba itsinze ikipe ya Bugesera igitego kimwe ku busa, igitego cya Jibril Watarashek. Uyu musore akomeje kugenda ahesha amanota ikipe ya APR. Ubu ngubu ngeka ko ari igitego cya 7 ari kugenda yuzuza. Iyi APR rero yari iri hara mu karere ka Bugesera, kuri stade y'akarere ka Bugesera. Ni Bugesera yakiriye iyi match ku munota wahagana ku munota wa 11, ngira ngo nibwo Jibril Watara kuri kona neza cyane yazamu aterekaho umutwe free header neza cyane. Match biza no kurangira gutya ari igitego kimwe ku busa. Hakurya rero Rubavu naho hari uburyohe bwa shampiyona. Ikipe ya Rayon Sport yaza kugenda inganya na Marine ibitego 2-2. Marine itsinda, Rayon Sport yishyura. Muhire Kevin na bagenzi be kuva hari Rubavu birabananira, birangira batakaje amanota 2 nyuma yuko rero iyi APR yarusharwa inota rimwe na Rayon Sport, aho Rayon Sport ifite amanota 46, APR ifite 45, bitumye iyi APR ihita igira amanota 48, Rayon Sport iguma kuri 47. Ikinyuranyo cy'inota rimwe ryari riri hagati ya APR na Rayon n'ubundi rigumyemo, ariko APR ari iri kurusha Rayon iryo nota. Urumva ko ni ibintu bikomeye cyane. Nababwiye ati APR ubwifashe uyu mwanya wa mbere kuvaho, abareyo muheba igikombe nubwo bigishoboka mu mikino 7 isigaye. Nugutegera tukabireba. Rero iyi shampiyona ari umunsi wa 23, APR itsinda kimwe Bugesera, ikipe ya Rayon Sport inganya 2-2 na Marine FC, ikipe ya Musanze inganya na Ritsiro hara kuri stade ubworoherane igitego kimwe kuri kimwe. Amagaju na Gorira nayo match ngira ngo yarangiye ari ubusa ku busa. AS Kigali ku mwanya wa 3 kabisa yaje kugenda ihita utsindira neza cyane nyuma yuko itsinze Muhazi United igitego kimwe ku busa. Ku munsi w'ejo naho shampiyona zaba yakomeje n'imiriro. Ikipe ya Etincelle hari Rubavu n'ubundi zaba yahakiriye Kiyovu Sport. Iyi Kiyovu iramuka itsinzira itinganya amanota na za Marine.
Kiyovu Sport niramuka itsinze iyi match kabisa irabikugenda iva mu myanya y'imituku. Police FC igomba kubikina na Mukura. Ubutaha tukarana niba Mukura ku iyi match urabona ko ikomeye, ariko Mukura ku makipe akomeye jya yitwara neza ahubwo amato yakayinanira. Ubutaha tukareba niba imbere ya Police hari ikintu iri bukore. Nuko rero shampiyona yari imeze, shampiyona ubu ngubu iyobowe na APR n'amanota 48, Rayon Sport na 47. Na 47 kabisa. AS Kigali nyuma yuko yatsinze mu Azayi sigira 37. Gorira igakurikiraho n'andi makipe. Amakipe abiri ya nyuma ni ikipe ya Kiyovu Sport ndetse na Vision, nizo ekipe za nyuma. Reka nzero ngaruke mu kanya nzadukomeza n'andi makuru gatoya cyane. We n'ukure ni Habo Sport Official, ngende ya Imana Defense. Kanze ngaruke mu kanya nakubwira andi makuru. Okay, reka tugaruke neza cyane murandi makuru akomeje kugenda avugwa mu isi ya siporo. Mbere yuko tuva mu Rwanda ariko abayoboye ba rutahizamu baracyari nganye n'ibitego 13 nyuma yuko avunitse na mukinnyi urafata bino bitego by'wengabe yamunyuraho. Rero nibyo mu Rwanda nankubwiye, reka twiyambukire ku ngano y'Iburayi muri za shampiyona mwese zabatwaye imitima mukunda cyane, haba Premier League, La Liga, ibita Ligue 1, Italian Serie A ndetse na Bundesliga, shampiyona mu Budage kabisa. Izo nizo shampiyona 5 zikomeye ku isi. Rero mu Bwongereza bakinaga kuri uyu munsi iyo bita Arsenal the Gunners ya Mikel Arteta ije kugenda itakaza amanota 2, inganyisha na Everton igitego 1-1, bitumye rero iyi Arsenal ihaye icyuho Liverpool cyo kuba yishyiramo amanota 18. Ku munsi w'ejo Liverpool ramuka itsinze iyo bita Fulham, izaba yayakiriye isaha saa 9 irahita ishyiramo amanota 18. Bivuze ngo Liverpool itigira amanota 76, Arsenal iri kuri 62. Ndakeka hanga Premier League raba yagiye. Liverpool baya bategura akabati ko kubikamo iki gikombe. Iyo bita Crystal Palace kugenda itsinda ibitego 2-1, iyo bita Brighton naho West Ham United inganya na Bournemouth ibitego 2-2. Ahubwo ku munsi w'ejo niho hari matches zikomeye cyane, haba Chelsea nizakina, Liverpool nihiri, iyo bita Manchester United nayo nihiri, ndetse na Manchester City. Rero ku munsi w'ejo ku isaha saa 9 iyo bita Brentford izaba yakiriye Chelsea ku isaha saa 9. Ku iyo saha nanone Liverpool nakubwiraga izaba iri gukina na Fulham. Liverpool izaba yagiye kwa Fulham. Ku isaha saa 11 niho hari derby iyo bita Manchester Derby. Derby hara mu mujyi wa Manchester kabisa. Manchester United Manchester natukura izaba yakiriye bita The Citizen Man City. Nukureba hagati ya Ruben Amorim ndetse na Pep Guardiola uza hagarara mwura mujya akavuga ati uyu mujyi guhera uyu munsi kugeza n'indi match tutarakina ni njyewe uzaba uyoboye. Manchester United izaba yakiriye Man City, ubita Bruno Fernandes kapiteni wa Man U witwaye neza muri kwezi kwa gatatu. Nukureba niba kuri Manchester City n'undi aritwara neza muri iki gitego yatsindaga Arsenal yaza kugenda binganya, ayikubita ku furahara nziza cyane ni Arsenal. Urumva ko rero ku munsi w'ejo izaba ari imiriro hara mu Bwongereza abakunzi ba Man U ndetse n'aba Man City na Liverpool na Chelsea. Ejo ku isaha saa 9 mugomba kuba muri imbere ya ekara kugeza mu masaha ya za saa 3 gutyo, kuko match ya mbere iri saa 9 iya nyuma iri saa 11:30. Urumva ko rero mu Bwongereza n'uburyo Liverpool irayoboye na 73. Arsenal yakinnye umunsi ikaba ifite 72. Iyo bita Nottingham Forest igakurikiraho, Chelsea nayo igakurikiraho ku mwanya wa 4, Newcastle ku mwanya wa 5, iyo bita Man City ku mwanya wa 6. Nandi makipe akomeza iyi Man U nakubwira igomba kubikina na Man City. Man U umwanya wa 13 kuvaho byaragoranye n'amanota 37. Rero mu Bwongereza nuko bimeze, ubita Mohamed Salah aracyayoboye n'ibitego. Urumva ko Mohamed Salah ejo ashobora kubyongera. Rero muri Espagne kiriho nuko Real Madrid kuri uyu mugoroba itakaje ndi manota 3, aho ije kugenda ikubitwa na France ibitego 2-1, bitumye Barca ku isaha saa 3 niramuka itsinze iyi match
itishyiraho amanota 6 hagati yayo na Real Madrid. Barcelona itangire kuvuga ati urugendo turarukomeje. Barca rero nibyo nakubwiraga irakina ku isaha y'isa 3 n'ikipe ya Real Betis. Barcelona mu gutsinza iyi match itigira amanota 69. Real Madrid igume kuri 63. Urumva ko rero ni ibintu bikomeye cyane ara muri Espagne. Real Madrid gutakaza iyi match bitumye icyuho Barcelona iraza ku iyi match ivuga ati tudatsinze iyi match natwe twaba tugayitse. Nuko nguko bimeze rero ara muri Espagne. Iyo bita Italian Serie A na Rio Derby nakubwira ebyiri. Iyo bita Atlanta igomba kubikina na Lazio Roma ku munsi w'ejo kandi nanone hari AS Roma na Juventus, amakipe akomeye hari mu gihugu cy'Ubutaliyani agomba kuba kina rero ejo. Abataliyani bafite zino derby ebyiri, Atlanta na Lazio ndetse AS Roma ndetse na Juve cyangwa Juventus. Nibyo rero andi makuru nakubwiraga nuko abakinnyi ba Real Madrid uwo bita Antonio Rudiger ndetse na Dani Ceballos hamwe na Kylian Mbappe baje kugenda bahanwa ngo match zisubitse, sinzi ngo nizihe, ngo zisubitse umwaka, sinzi ibyari byo, ndaje kumbikurikirana neza, nzabaha amakuru neza muyakurikira. Ariko bita Vinicius Junior we yagize umwere na ibintu by'ibihano bamufatiye. Ni ugutera bano bakinnyi nimba iyo match isubitse ituma bazakina match na Arsenal bose bakazaba bari mu kibuga. Iyo ni match ya Champions League izaba ku munsi wa kabiri. Ku wa kabiri kabisa Real Madrid izabikina na Arsenal de Gunners. Ku mugabane burayi bazaba bakina mu gihe mu Rwanda tuzaba turi mu bya bihe byo kwibuka. Nuko rero bimeze. Nayo makuru nanguhaye nge nayo habone wani Defonse. Iyi ni Habo Sport Official. Kora subscribe kugira ngo dukomeza kubana. Ikindi nakubwira komeza kugira ibihe byiza. Ciao ciao, ndabemera cyane.